Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onorár bái. Te ze State of Utah Capitol Hill, Amerikár mazé, añára ze state or mazé táki, State of Utah, enor nam. Te zene niki añára proudly hoódde ki, ó duniyar Rohingya representative ókkol hotá hoibolla giyé UN high level conference zibá ibár mazé ei Rohingya ókkol óde añár gúm hoijjé hoiyé fusár goródde ki buli hoilé expectation. Tuñí yíanottú ei ki faida óibo buli mone goró, hoeggúa maincé fusár goijjé no? Amerikár zena niki press conference, UN or high level conference zibá óiye Rohingyalla buli, Rohingyar fuainde ei sair fañs zon zaiyaró hotá totá hoiyé. Yíanottú ki expectation ki goró, expect goró hoódde óile zero. Zetukkún hotá hoiyé de asé, einottu asól result zenná nilibó, nalóile zero. Ze hoibá hoógoi tuñí. E duniyar manúic ókkolor bekkúnor ei hanor mazé sáte tará ki golai diyé, simit golai diyé fana. Eçé gottú hoilé eçé gottú nil degó tarár. Eçé simit golai di félai din eçé gottú nogolé tarár eçé. Ende aguwai faribá, bot barai faribá. Ebbe añár hotá nofúno tuáñra. Añí de eçé Amerikár mone añí saforore. Zenná niki uggúa activist Muhammad Nur hoi asé. Bout bosór Rohingyalla buli endilla ham goijjé de manúic ibá. Te ibá hoódde ki buli hoilé, añára hoódde héçe zai aró gop top mari. Te hín hoódde hoddin bade fora dagói, duniyaittú fora dagói, añárattú fora dagói. Te Mamu Yunus zibá asé, Rohingyar representative zibá Rohingyalla hotá hoibolla giyé de. Ibá hoódde ki añára hoódde honó ei Rohingyar mosola hoódde hól gorí no faijjum. Kintu Rohingyar mamela zennán asé yían sáte uzan maincór dilor mazé añáráre zulum goijjé de yían hoódde dahái faijjum, hín hoi no. Te iín sáte anosún, foin no sini tuwa salam gorá hoódde né? Foin no sini tuwa salam goródde añára. Iín kessú no. Ek nombor tuáñr right tuáñttú zodi lowa foredde óile. Te tuáñr right tuáñttú zodi lowa foredde óile, tuáñttú ek nombor mazé fight gorá foribó. ARSA ziyán gorér, híyan. ARSA re support gorá foribó, ARSA re tiañ foicá loi modot gorá foribó. Fight goittó zai no faredde óile, fight goittó zai faredde óile, jahátor mazé zaibolla har uggúa loi dóijje, hone? Te eçé honókka gaggúa, honókka kessú hoi, kessú effect no óibo. Ar ekkán hotá hoitó saidde, hailla uggúa sáte kemor mazé Remembrance Day banaiyé, Rohingyar Remembrance Day, mani Muhibullar zennó mari félaiye, Master Muhibullare. Ibár sáte maijjé añára Remembrance Day banaiyé no? Yían kiyólla banaiyé de? Insáf háttú sódde tuáñra. Rohingyar bútore terrorist asé, yían hoitó sabit goríbolla, Moge zennán sar, Mog bagiye zennán sar, yían goríbolla giya goijjé de niki? Are, hín gorí aró laf fán ki, ibáre ki hobor sanot aní faribá de? Te tuáñra zodi híyan zodi hobor dóijjo de óile, te tuáñra hobor zennán dóijjo, hánnan zodi dóro de óile, duniyar muúntu. Te tuáñra ki saiyó de duniyaittú? Mani Rohingyar bútore terrorist asé de, inore hótom gorí fela farok. Te Rohingya bekkún goillé to héçe bútore. Mane, Rohingyare Rohingya maijjé de, ibá hono Bormar hókumot zaiyaré maijjé goi de né? No to. Te tuáñra híyanor uzan ki tulon mani, Rohingyar bútore terrorist asé de manon. Rohingyar bútore nam hóraf goron. Mane, tuáñra híyanottú ki faida faiyó de, ar Rohingyar nam borbad gorí ki faiyó de, arekká hosé. Arekkán, edúkkun mula Amerikar mazé, Bangladecor delegation zibá aiccé, ibáre tuáñra ki hoiyó de? Bekkúne de bukot loi foto maijjó, en goijjó, on goijjó de dekílam. Te ibáre ki ARSAr babote honó hotá hoiyó? Abu Ammar Jununi Hafez Ataullah. Zennán niki Bangladecor refugee kemor mazé, ziyol hánar mazé, engori duppat de biyaram loi aró. Zennán niki tuáñr namore tuñí proud gorí hoi farar, añí Rohingya hoi farar de tuñí, ibár name na rename hone goijjé ibá. Rohingyar mori zar goi de hodún koumore, duniyaittú añí zar goi de hodún koumore, rename mumikka duniyar muke muke gorí félai de ibá hone goijjé de. Ibá sáte Abu Ammar Jununi Hafez Ataullah, Abu Ammar Jununi goijjé de. Te ibá sáte Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi goijjé de. Híballa bóli tuáñra ki hoiyó? Doctor Yunusore lof faiyó, endilla ei Prime Minister ore lof faiyó, endilla montiri ókkol zedún asé, tara delegation ore tuáñra ki hoiyó de asé, ki message diyó de asé? Añí to honó message no dekír. Tuáñra ki bekkún ki ARSAr hélaf hoi no fari. Hodún dóbar dite giyé de ítara ekkán banner no dóre, edúkkun leká lekí faijjó, Mog bagir hélaf, Mog giyar hélaf. Te ehór hotá Abu Ammar Jununi añára release as soon as possible añára sair híyan kiyólla lekí no faro. Añí tuáñra zeddúr goijjó eddúr cúkuriya. Añí hoitó saidde ki, honó result no nilibó tuáñrar ganottú. Kintu ek nombor tuáñr fight, tuáñr zodi right zodi tuáñr zodi lagedde óile, ek nombore fight gora foribó, toi bade right faiba de. Yián bade onno zaga nai. Tiañ foicá loi modot goró, fight goittó zai no faredde óile, ze zeddúr fare eddúr. Hás gorí añí onoráre hoir, honó uggúa, hás gorí onoráre añí hoir, Honó uggúa asé de ARSA r fuain, ARSA r commander. Meherbani gorí añáre ekká gorí contact goijjó, honó uggúa añáttu onoráre ekkán tofa dibolla añáttu mone hoór. Aññí Amerikat aiccí de 8-9 mace, kintu eçé rule of law no zani, eijjó kessú no zani, mani, tofa dibolla buli añáttu zedinna niki odinna ze mara uwá dila Mog bagi ókkolore, terrorist ókkolore, ei házar házar salute gorí aññí onoráre. Kiyólla Mog bagi odinna 2024 or mazé uggúa Sujafarar mazé hóde ARSA re edde ARSA re mari de hoi video uggúa Twitter or mazé, ei Tumi Nenge share goijjé, terrorist Tumi Nenge. Híbar bodolar mazé ibá íte faiyé ek kuçoilla. Same, hítarare mari aró daháiye ARSA r fuainde, mane ARSA r fuainde mari aró daháiye, bodola loi daháiye. Yíanolla aññí toráre salute gorí bekkúnore añár torfóttu, incállah. Honó uggúa bái zodi endilla direct ARSA r torfóttu añáre zodi contact gorí dile, incállah, onoráttu zennán hadiya añáttu dito mone hoó, ennán dibolla razi así aññí. Te buzí faribá acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullah. Video faile share goró. Tuáñráttu zodi Rohingyar right, Rohingyar justice loito mone hoó de fight goró. Buzí faribá acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullah.